Kayanm FM, lé 11 èr d'matin. La vil de Saint-Denis, kapital outre-mer an mouvman, i propoz azot lékol pop, in inivèrsité popilèr. Léspas-la, i propoz in transmision de la kiltir aksésib a tout é a tous. Dopi 2025, tou lé mèrkrodi, la vil de Saint-Denis i propoz an aksé lib é gratuit dé zansègnman diféran sur la kiltir rényonèz. Randévou a la barre F de Château-Morange tou lé mèrkrodi de 16 èr a 18 èr. Pou tout ransègnman, le 02 62 98 30 52. 02 62 98 30 52. Tous les samedis, depuis 11 heures jusqu'à midi. Depuis 11 heures jusqu'à midi. C'est Mélodie des Îles su zot radio Kayanm FM et en simultané su Live Réunion. Mélodie des Îles su zot radio. Bonjour azot tout, bonjour La Réunion, bienvenue azot sur Kayanm FM 106.9 dans le Nord. Bienvenue pou tout sak i ékout anou sur la FM. Bienvenue sak i ékout anou sur le DAB+ dans le sud de l'île de La Réunion. Épi, si zot lé kèlkepar dan le mond antié, zot, mi pans ke la di kliké sur un de nos liens ke i afish sur le Facebook oubien le YouTube de la radio. É mèrsi azot pou zot fidélité. Bienvenue azot dan lémision Mélodie des Îles. Zordi, nou néna le plézir d'akeyir, ben, in group. Mi di pa zot plis, dan in instan, zot, ben, va konèt kisa i lé, koman i apèl, ousa banna i sort é kosa zot i zoué, sirtou. Avan nou démar, mi tien a remèrsié Life Réunion, Dominique Volia é tout son ékip, banna i lé dan le sud sovaz de l'île de La Réunion. Épi Life Réunion i émèt, nou va dir kaziman sur tout l'île, sur le DAB+ osi. Nou remèrsi osi la vil de Saint-Denis. Épi nou remèrsi tout lékip teknik de la radio Kayanm FM. É a la fin d'émision, nou va sité, ben, tout lé non, koi. Avan ke nou démar sèt émision Mélodie des Îles, nou pas le koukou du koté de Sainte-Suzanne. Nou koné ke na domoun lé antrin d'ékout anou aktièlman an dirèk. Bin, bonjour azot é bone ékout. Zordi, dan lémision Mélodie des Îles, nou néna le plézir d'akèyir le group Lalik Band. Konmsa mèm i di. Bonjour, konmsa mèm i di. Bonjour Laurent, koman i lé ? Lalik Band, nou lé bien. Lé bien ? Nou lé bien, korèk. Soumak, soumak, domi salé ? Domi salé. Bin, dan bak, lé sort dan bak solman. Ah, bin, lé bo, lé bien. Lé bo, té fasil trouvé, in kou mèm la arivé, in ? Oui, in kou mèm la arivé. Ah, bin, lé gayar. Donk, nikel. Le tan i fé bo, kontrèrman koté Sin-Benoi, ba, on diré, la pli i tonm gran matin. Bin oui, té i tonm in pé. Donk, i fé bo. Bienvenue azot sur Kayanm FM. Sé promié foi ke zot, bin, i vien isi. Oui. Mèt bien mikro an fas la boush, Laurent. Oui, promié foi, korèk. Sé promié foi ke zot i vien isi. Lalik Band. Lalik Band, yes. Kosa i vé dir Lalik Band déza, avan nou komans sèt interview ? Alor, Lalik, sé in vié non, in vié mo té itilizé lontan. Amoin, marmay koté Sin-Pol, dan lé O de Sin-Pol, in. É donk Lalik i vé dir aou, é pa bezoin fé le fion. Si ou domann amoin in sigarèt, oi, mi donn aou in Glaston. Vien pa domann amoin in Marlboro, fé pa le fion, pran sèt néna. Donk i fé pa Lalik. Sé sa i vé dir. Ah, i fé pa la fine boush. Fé pa la fine boush, voilà, fé pa Lalik. An gro, i vé dir sa. Sa mèm. É kisa la trouv le non la ? Bin, amoin mèm. Ah, ou mèm ? Amoin mèm, ouais. Amoin mèm an tan ke rakontèr zistoir osi. Donk, tout bann vié langaz é patoi nout granmomon, granpapa, é bin, sa la rès an moin. Donk, mi véikil ali touzour de manièr marmay osi dèrièr i pran la relèv. Voilà. É bin, lé gayar. Ouais. Donk, ou vé dir ke omoin la, nout kozé, nout tradision, i pèrd pa. Non, i pèrd pa. Na touzour in ti koté par la, sé pa, koman i di, kan na lokazion glis, i donn in ti parol, i sava. Voilà, avèk son mèm kalité grin sèl, mèm pa bezoin fé an plis pou fé zoli, tèl kom i lé la mèm, mèm. Ah bin, lé bien. Ouais. Alor, Lalik Band, zot i sort Sin-Pol. Sin-Pol, dan lé O Sin-Pol, ouais. Oui, é zot lé konpozé, lé orizinal, in. Oui. Zot lé a troi. Nou lé a troi. Lé a troi. Ouais. Dan in instan, nou va di, bin, kisa néna, kisa i fé kosa. Ok. É zot i sort su Sin-Pol. Oui. É fé konbien d'tan le group i égzis ? Alor, le group i égzis dopi 3, 4 an déza, parske ma komansé tousèl avèk mon garson, piano, batri. É na komans tousèl, na komans fé dé, troi fèt de la mizik. É par se bié-la, nou la trouv in shantèr. Nou lavé trouv dot moun osi, mé té pa solid pou tenir avèk nou. Donk, voilà, les aléas de la vie. Mé par kont, nou la kontinié konmsa, bin, a troi, vi ke le garson, sé li i konpoz tout le bann morso. Donk, bin, li ansort ali kom li gingn, li fé pa Lalik, li éséy fé la bas an mèm tan si son piano, é nou amenn ali kom zot va antann in instan la, ouais. Alor, ou gingn di anou out garson, koman i apèl ? Oui, Jonas. Jonas, ouais. Épi le shantèr ? Le shantèr i apèl Ezekiel, son nom d'artiste. Son vré nom, sé Frédéric. Ouais. Donk, Ezekiel, nom d'artiste. Épi, aou, Laurent, amoin, ou lé a la batri. Voilà, Laurent, la batri, ou sinon, mon nom d'artiste. Mé moin, néna plizièr kaskèt, oua. Donk, mon nom d'artiste, na plonpé d'moun va rekonèt amoin sou son nom-la, Rastus. Mé sa, amoin, sa. Parske nou, nou koné aou an tan ke skiltèr. Voilà, sé sou son nom-la ke moin néna son nom d'artiste, Rastus. É na lontan té pou éséy par la min dési ou, in, ou rapèl, in ? Ouais, ouais, ah oui. Nou rapèl, ouais. Éséy par la min dési ou, di, bin, Laurent, kosa i fé ? I fé bien in an an plis, in. Bin oui. Épi nou, ou lavé di amoin, hors antenne, oui, ke ou lavé partisipé osi a in konkour. Konkour, le prix 20 décembre, oui. Nou la ariv parmi les demi-finalistes. Donk tout sa la bien pasé, in superbe expérience ankor, in ti chapo ba a sèt ékip-la. Banna va rekonèt azot. É donk, du kou, nou la bien tourné, mé lavé in ti boykot su la fin, si mi pé pèrmèt amoin di sa, nou lé lib d'expression, nou, isi, su Kayanm FM. Donk, lavé in ti bob su la fin. Parmi les finalistes, les demi-finalistes, lavé sèt group. É bin, zot la vi rienk sis dan télé parske la sansir anou. Ma di lé shoz kom i lé. Parske anou, kom mi di la mèm, nout group i apèl Lalik Band. Donk, nou tourn nout lang dan nout boush avan kozé, nou. Mé kan nou krash le morso, bien souvan, sé la vérité. É i fé mal. Oué. Donk, la di sansir anou, banna pa vi anou dan télé. Mé kom ma di, ti kou d'boi, koman i redrès sa, i rann anou pli for. Bin, ou na rézon, bin, ou na rézon. É zordi, bin, si ou lé la, sé pou prézant zistoman sak zot, bin, sak zot i fé. Oui, alor. Zot i fé, é ou la di kèl stil i lé. Non, sa ou lavé di an antèn, banna la pa tandi zot, sé pou sa. Alor, mon stil, nout stil mizikal, sé du reggae de baz, mé lé trikoté avèk in pé de jazz é in pé de pop, in pé de rap. Donk, lé mélanzé in ti pé tousa avèk. É donk, nou la kréé in koulèr a baz de dé zinstrimantal, piano, batri. É voilà, koi. Donk, mi souèt, mi propoz tout demoun i ékout, tann bien lorèy. É nou néna dé shoz a dir, mèm si i fé mal. Ah, ou na lontan ou zoué batri, ou ? Alor, moin lé otodidak. Moin la arété, sa fé in ti moman mi zoué, sa fé in bout tan mi zoué, in plis de 20 an, on va dir. Mé moin la arété in trè lon moman, par fot de koopérasion dan lé group. Ou koné souvan koman i spas, bann zistoir koman. Donk, moin la arété zoué pandan de trè long zané é san avoir ankor zanfan. Moin la di, in zour, ma rozoué la mizik, mé avèk mon garson. Ébin, la bien tonbé. Mon garson, léné, néna déza 14 an. Ébin, nou zoué la mizik ansanm. Ali mèm, i konpoz tout, ali mèm, i kré tout lé zafèr. É kan lé konmsa, i ankouraz aou osi. Ah, a fon la kès. Épi la poin la mayaz d'égo, é a droit, a gosh, é la di la fé, nanania, nanania. Voilà. Donk la, omoin, lé karé. Bin. Alor, ou la di ke tout zot bann afèr, sé zot mèm i konpoz tout. Oui. Zot i konpoz tout, zot néna, i toush in ti pé a tout, on va dir, hein. Oui, i toush in ti pé a tout, le reggae, in ti pé koté jazz, in ti pé pop, tousa, ouais, ouais. Donk sa, nou va dir, sa i rant in pé dan le koté modèrn osi. Oui, oui. Le koté modèrn. É zot la, lé projé a vnir pou La Ligue Bang, sé koi zot bann projé ? Alor, bin, lé projé a vnir, lé bien siblé déza. Malgré nou lé a troi, nou rod kanmèm, a bon antandèr de se dirèk-la, nou rod anou in bon basis konfirmé, korist, é sa, nou lé dan lé O de Saint-Paul. Donk, nou rod touzour sa kom mizisien. É malgré tou, nou avans kanmèm. É nout objèktif sèt ané-la, sé kom nou lé inskri o PRMA, donk nou vien tap si zot port bientô pou gingn fé tourn anou in ti pé dan lil é ke lé jan i antann in ti pé sak nou néna pou di, parske lé asé rovandikasion. Bin. Donk la, zot, kom i di, i rès ouvèr a tout propozision. Oui. Tout propozision pou sak la lé antrin de rogard anou é ékout anou an dirèk. Donk, bin, ézit pa, pran kontak avèk Laurent. La Ligue Band Rastus. Voilà. Amoin, mi di Laurent parske mi koné aou plis Laurent. Sé sa, sé sa. É kan zot tout i apèl ali, i di, "Alo, Laurent, ma atann aou." Donk, nou rod in basis, nou rod dé koris, é poukoi pa in ti kou de violon dedan, oubien in ti lakordéon. É konmsa, nou lé konplé, nou gingn fé bann sèn èksplozif. Donk, ézit pa, pran kontak dirèkteman avèk ou. Si zot nora bezoin, bin, zot i kontak la radio é nou va donn azot lé koordoné. Voilà. Nou va donn azot lé koordoné. Apèl pa moin dan le milié la nuit, hein, parske moin, domoun mi dor. Mi di tout de suit, hein, apèl o zèr de biro. Voilà. Ou sinon, zot i tap Rastus su Facebook, zot i voi sa. Rastus. Ouais, Rastus. Lé bon, zot i tap Rastus sur Facebook. Zot va pouvoir rantr an kontak dirèkteman avèk Laurent. É apré, kom ou la di, lé su Saint-Paul, dan lé O de Saint-Paul. Oui, sé sa. Donk, i répèt dan lé O de Saint-Paul talèr. I répèt a la mézon mèm, voilà. Oté, donk, é an bonus la, bon, mi di pa tout, mé an bonus, si zot la bien répété la, si Laurent lé de bone imèr, i fé kui in kari pou zot. Oté, mon noir. Di pa sa toultan, hein. An plis, si la sézon i suiv, néna la sézon osi dan lé zasièt. Oté. Bon, bon, Laurent, di pa tout. Kosa ou èmré rajouté a sèt interview zordi ? A koi, pardon ? A sèt interview-la, kosa ou la anvi rajouté ? Alor, kosa ma anvi rajouté ? Ma pa anvi pas la grès dan zot do, mé moin, moin lé in marmay droit dan mon baskèt. Donk, kom ou la di la mèm, moin lé asé rebèl. É dopi in an, nou pé éséy kap anou. Donk, mi romèrsi azot déza sèt akèy-la, de se randévou. Zot akèy de baz mèm, ou na le ti kafé, néna le sourir. Déza le sourir mèm la, sé le ti kafé, et cetera. É se bone antant avèk zot ékip la, sé out mari i travay avèk ou. Oui. Zot lé zénial. Moin na rienk sa mèm pou di. Bin, mèrsi bokou. É moin osi, moin néna in remèrsiman a fèr, moin. Ouais. Bin, in remèrsiman. Té, ou la vi mon remèrsiman, ou la vi. Mé ouais, mé sé in sirpriz sa, mé té atandé pa moin alor. Alor, déza, nou tien a remèrsié azot, oditèr, oditris de la radio, Kayanm FM. Kom nou la touzour di, san zot, nou égzis pa. Sé gras azot ke nou lé la, sé gras azot ke nou égzis. Nou remèrsi azot, zartis. Remèrsi aou, Laurent, avèk out bann mizisien ke zordi i akonpagn aou. Le group Larlik Band. Larlik Band. San lé zartis, bin, nou lé rien osi. Nou, la radio, nou, si nou na pa la mizik pou émèt, bin, koman nou fé ? Oui. Épi zot i mèt anou anlèr, bann nouvo son i ariv la. Voilà. Pa rienk lé zansien, lé zansien, bravo. É fransman, zot i mont anou la voi, mé fo rouv in ti pé la port pou sèt lé dèrièr. Konmsa, omoin, nou gingn pran le relé. É gras azot, léko i rézone bien. Bin, déza, mèrsi azot. Mèrsi a la radio Live Réunion, a Dom, Dom 974, a tout son ékip. Bon, Dom na rienk amoin tousèl i kri aou konmsa, mi pans. Donk, lé pèrsonalizé, nou va dir. Nou remèrsi osi l'atelier de Tonton, parske talèr nou sa manzé, ouais, se midi. É, bin, zis apré le live, hein, bon, nou sa pa di azot tout, parske apré, sinon, sa va di, té, Kayanm laba, zot i manz. L'accueil lé zénial, mi di pa plis. Nou remèrsi l'atelier de Tonton. Nou remèrsi Seychelles é Loïc, banna va rekonèt azot pou le poukoi. Épi nou remèrsi lékip de Kayanm FM, lé konpozé de Melrick, Mandy, James, Sandra, Océane, Meili osi, Yanis, épi, bin, apré, néna amoin, Gladys, hein, de tanzantan, i pran in ti pé mikro konmsa pou koz in pé. Épi nou remèrsi Carole, ouais, parske, bin, sé gras a Carole ke nou koné aou. Sé gras a Carole ke nou koné anou. Tui Tui Nature sur Facebook. Exactement. É via nout promié kontak o Bocage, koté zot laba. Sé in gran omaz. Sété koi se jour-la, sèt omaz-la ? Sété in omaz, té, mi koné pi. Souvien pi. Mi rapèl pi. Bref, mé an tou lé ka, a bon antandèr par laba, amoin, moin la propoz in trik la, an tan ke skultèr, artis skultèr, de reprézant le roi Kaf, ke lé dan zot lié laba, si son roulèr. Donk, a bon antandèr, bann moun la méri, a rouvèr zot zié si moin, siouplé. Ma éséy fé in ti pièr de kou, hein, i di, zanfan i plèr pa, i gingn pa de lé. Ah bin, ou na rézon. Ou na tout à fait rézon. Dan in instan, Laurent, nou retrouv aou avèk out bann mizisien, bin, pou fé vibr anou, konm i di, é fé pas anou in trè bon moman. Nou lé an dirèk, nou rapèl sur le YouTube aussi de la radio, Kayanm FM. Épi, nou di azot, dan in instan, nou retrouv pou le live. É, mé sa di rakrosh pa, non, ou pé pa rakroshé, parske ou lé pa o téléfone, zot lé an vidéo é an odio. Alé, à tout de suite. Merci. Sa lé konèkté. Mé bon apéti azot. La mizik lé dou, la mizik sé la vi, la mizik lé roots, la mizik sé Kayanm FM, la mizik lé la, la mizik sé bon, la mizik lé roots, la mizik sé Kayanm FM. Bonjour La Réunion, mi èspèr zot tout lé bien zordi. Bin, sé la, Lig Bang dan la plas. Donk voilà, bin, mi remèrsi tout lé pèrsone lé konékté dèrièr zot lékran, su Kayanm FM, su YouTube. Ézit pa donn anou zot avi an dirèk, lé inportan pou nou. É donk, bin, nou démar tout suit avèk La Liberté. Donk, alé, bone ékout azot. Deux et trois et quatre et... Yes I, sé la Lig Bang dan la plas, mézami. Yes I, sé Ezekiel o mic la. La liberté n'existe pas, ils ont tout gâché, plus rien ne va. Les enfants du quartier se tirent dessus pour se prouver qu'ils ont survécu. Les gardiens de la paix sont des vendus, protéger et servir, des paroles absurdes. Pour des billets, l'humanité est prête à s'entretuer. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. Concept flouté, créé pour dominer. Les classes les plus fragiles sont dépassées, alors que la classe politique ne fait que s'engraisser. Des familles désunies, des enfants maltraités, des maladies cachées, mais où tout ça va s'arrêter ? La flore que l'on décime, la faune qu'on assassine. Alors dites-moi où nous nous sommes égarés. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. J'ai eu beau la chercher, je l'ai jamais trouvée. Qui donc a inventé cette utopie ? À croire que la vérité serait trop dure à accepter. Alors pour se sauver, ils nous ont tous enfermés pour nous faire oublier que cette vie est un cadeau. Le choix nous appartient, à nous de le rendre plus beau. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. Ils ont tout gâché, plus rien ne va. Nous avons vendu notre culture qui a engraissé l'emprise de cette pourriture qui nous a divisés, nous a déportés pour faire de nous des esclaves de leur société, pour tout dominer, pour tout gérer. Alors dites-moi où nous nous sommes égarés. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. La liberté n'existe pas. La liberté la zourné i vien komansé é i sa dékolé. Yes, I. Ok, ok, zot lé touzour la mèm, zot lé touzour la avèk nou. Nou rala azot in ot ti morso. Nou, ah, sa va dirèk. Nou anshèn alor. Bon, ok, sa marsh. Alor, nou anvoy azot, nou anvoy dirèk su Soi-disant. Soi-disant. Soi-disant, lé gars, ékout bien lo ti zafèr, in ti rapèl pou tout demoun, sa. Hey, hey. Yes, I. Sé la li bang dan la plas, mézami. Soi-disant, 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 soi-disant. Soi-disant, na demoun batay pou la tèr. Soi-disant, na demoun batay pou la mèr. Soi-disant, kréol va arèt atèr. Ankor 10 an é nou sera an anfèr. I prétan lo frèr batay èk lo sèr. I rakont paran lé dan la mizèr. Ankor in tan pou in fami an galèr. Tousala pou in morso la tèr. Tou lé zour, ou viv lo mèm zafèr. Matin, midi, soir, ou batay èk kout fèr. Dan lo konba, finalman, ou rès atèr. Alor, di amoin de koué ou lé fièr, soi-disant. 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 Soi-disant, na demoun batay pou la tèr. Soi-disant, na demoun batay pou la mèr. Soi-disant, kréol va arèt atèr. Ankor 10 an é nou sera an anfèr. I prétan ke nout vi lé mol. I rakont ke nou tien pa nout parol, ke La Rényon la poin de monopol, alor ke GBH li néna lo pakitol. Non sèlman ou rèspèk pa mon nasion, mé an plis de sa, ou pran anou pou in kouyon, ou anrishi aou si lo do lé gars. É an plis de sa, ou vol larzan Léta, soi-disant. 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 Soi-disant, soi-disant, soi-disant. Soi-disant, na demoun batay pou la tèr. Soi-disant, na demoun batay pou la mèr. Soi-disant, kréol va arèt atèr. Ankor 10 an é nou sera an anfèr. Tro souvan sèl fas a la mèr, moin la aprann kosa i vé dir la mizèr. Retrouv aou sèl fas o galèr, soi ou réazi, soi ou rès atèr. Non sèlman out vi lé mol, mé an plis de sa, ou lé souvan dan lalkol. Ou ramas mantèr èk ton fami é ou fé kroir ke ou aprésié la vi, soi-disant. soi-dizan. Soi-dizan. Soi-dizan, soi-dizan, soi-dizan. Alor, La Rényon, zot lé toujour la avèk nou. Malgré mi antann pa zot, mi éspèr mi rosan azot. Bientôt, bientôt, le 21 juin, La Possession. É nou kontinié. Sé la Lig Bang dan la plas, mézami. Ok, ok, zot lé toujour konèkté. Bon, bin, nou aros sava su, nou anshèn su koué, Koumbia ? Koumbia. Koumbia. Alé, Koumbia. Alé, in ti Koumbia. Koumbia. Nou rokal sa, danzéré mèm. Yes, I. Sé la Lig Bang dan la plas, mézami. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ah, si ou yèm amoin, bin moin mi yèm aou. Dan blan é noir, moin la pi léspoir. Dan tout shemin, ti mal parl amoin, konmsi ton shien la mèt lo pis si moin. Bann ipokrit i ariv dan out vi, konm in tourtrèl i poz si son ni. Li fé aou konm de lésifé, an ka si demin li na pou gagné. San dékoné, san dékoné, san dékoné. San dékoné, san dékoné, san dékoné. San dékoné. Ou yèm amoin, ou ? Mi yèm aou, moin. Dan blan é noir. Ou yèm amoin, ou ? Mi yèm aou, moin. San dékoné, san dékoné. San dékoné, san dékoné. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ah, si ou yèm amoin, bin moin mi yèm aou. Mon po d'kanar la fini bien noir. Ékout koméraz, mi gard léspoir. Tout sa toudi i anbéli mon vi. La poin pli zoli, out figir asiz. Lipokrizi, sé out kotidien. Mé rienk dan shemin, ti mal parl amoin. Vréman bizar, mi antann pa rien. San dékoné. San dékoné, san dékoné. San dékoné. San dékoné, san dékoné. San dékoné. Ou yèm amoin, ou ? Mi yèm aou, moin. Dan blan é noir. Ou yèm amoin, ou ? Bien sir, mi yèm aou. Mi yèm aou, moin. San dékoné, san dékoné. San dékoné, san dékoné. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ah, ou mèm, tout sa la, ou koné pa. Ah, si ou yèm amoin, bin moin mi yèm aou. Out kèr i ral kan ou voi amoin pasé. Ou yèmré bien savoir kosa la arivé pou anbéli out la ti la fé. Ou lé zamé fatigé kan i ariv pou kozé, mé fo pa oublié k'in moun va koz si toué. Out vilin manièr, ou vé pa shanzé ziska moman ma poz la min si toué. San dékoné. San dékoné, san dékoné. San dékoné. San dékoné, san dékoné. San dékoné. Ou yèm amoin, ou ? Mi yèm aou, moin. Ou yèm amoin, ou ? Bien sir, mi yèm aou. Mi yèm aou, moin. Dan blan é noir. San dékoné, san dékoné. San dékoné, san dékoné. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ou yèm amoin, mi yèm aou. Ah, ou mèm, tout sa la, ou koné pa ankor. Ah, si ou yèm amoin, bin moin bien oir amoin tonbé. Ou i èmré bien, mi domann siouplé, ou adoré voir amoin pléré. Lé maléré ton manièr pansé. Ou vé alé, ou lé pétèt fatigé. Non, sa zamé out pastan préféré. La folès amoin, mi na travay pou fé. San dékoné. San dékoné. San dékoné. Ou i èm amoin, ou ? Mi èm aou, moin. Ou i èm amoin, ou ? Dan blan, kèr noir. Mi èm aou, moin. San dékoné, san dékoné. San dékoné, san dékoné. Alor, La Rényon, zot i koné ta zot dan blan kèr noir la, non ? I trèn, trèn partou, i souri in kou, i gard gran kèr domin. Ou i èm amoin, ou ? Mi èm aou. Mi èm aou, moin. Dan blan kèr noir. Ah, ou mèm, kèl idé. Yes I, sé la Ligue Bang dan la plas, mézami. San dékoné, san dékoné. Yes I. Bon, bin, nou kontinié lo show, konmsa nou lé parti, nou sava su Pi parèy. Lé bon pou zot, lé zanfan ? Ouh, pi parèy, sa, sé par rapor lo tan, koman i pas. Sé sa. Tout zafèr, koman i sanz. Sé sa, égzaktoman. Tout sak na pou pèrd. Bin oui, na tro zafèr. Pi parèy, alor. Pi parèy. Tout zafèr na tro pèrd, tout zafèr i sanz. Pèrsone i gard pa dèrièr. Yes I. Sé la Ligue Bang dan la plas, mézami. Yes I. Sé Ezekiel o mic la. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Tout demoun i tras san gard dèrièr. Ke lo pasé i éfas avèk ou san lozèy. É ke na sèrtin i préfèr rod zot karièr. La fami i pas o segondèr. Kan ou na larzan, li apèl aou mon frèr. Si ou la poin rien, ou va arèt atèr. É si na lokazion, li va étinn ton karièr. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Nou lé dan in monn i sa a lanvèr, ou lé pli fasil tié ke d'èd out frèr. Ou vé avansé, i pèz aou atèr. Pou oir si ou lé bon, ou anvoy aou simtièr. Limin i viz léspas, mé i oubli la tèr. I konsom lalkol konm in somnifèr. Li fé pi atansion a sak lé nésésèr. Li vé tout malgré, i détrui son kèr. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Ke mèm son ras li vé oir an galèr. Plizièr kozman pou lo mèm zafèr. Détrui son bann frèr, détrui son bann sèr. Tousa pou mèt ali anlèr. La fami i pas o segondèr. Mèm lo bann paran ozordi lé pi nésésèr. Konmsi bann marmay i koné tout zafèr. I préfèr larzan k'alé oir zot granmèr. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. Pli lo tan i pas, rien lé pi parèy. lé pi parèy. Pli le tan i pas, rien lé pi parèy. Yes, I. Alor, La Rényon, di amoin, zot i voi lé shoz parèy mèm, zot ? Na rien la shanzé pou zot dan sèt vi-la ? Mi dout, in. Pli le tan i pas, pli le tan i pas, rien lé pi parèy. Sé la Alik Bang dan la plas, mézami. Ok, ok. Bon, é nou alor sava pou, alé, in ti anfan dé, non, pa anfan dé koloni ? Mi sava sur, ou On the Roots ? Plito On the Roots. On the Roots ? Yeah. In ti roots pou zot alor. Alé. Eh, eh. Yes, I. On the roots. On the roots. On the roots. Ce monde est dirigé par des soldats, des enfants du ghetto gérés par la mafia, attirés par le rouge de sang qui de leur pas autant de billets verts que de bons soldats. La manipulation est inévitable, tout se fera, la révolution viendra. Alors, enfant de Jah, réveille-toi et bats-toi. On the roots. On the roots. On the roots. On the roots. Arrêtez de nous faire faire n'importe quoi. Le ghetto a des codes que tu ne comprends pas. Tu es enfermé dans ta bulle, tu dictes tes lois pour nous oppresser, qu'on suive le pas. Tu te consumes dans ta tour d'ivoire. Tu vois que de là-haut, il n'y a plus d'espoir. Alors tu comprends qu'on ne peut pas te voir. On the roots. On the roots. On the roots. On the roots. Arrêtez de nous raconter n'importe quoi. Le ghetto brûle, mais à cause de toi. Tu veux faire de nos enfants tes futurs soldats. Alors tu nous imposes des règles et des lois. Il n'y a que ta version dans les livres d'histoire où tu sauves le monde de ces affreux sauvages. Alors, enfant de Jah, réveille-toi et bats-toi. On the roots. On the roots. On the roots. Arrêtez de nous dire n'importe quoi. Le ghetto a une voix, mais tu ne l'entends pas. Tu nous diriges vers un monde horrible et froid où tu traites les gens comme des parias. Ton argent et tes codes ne te sauveront pas. Tu finiras seul et deviendras la proie. Alors, enfant de Jah, réveille-toi et bats-toi. On the roots. On the roots. On the roots. Yes, I. Sé la Alik Bang dan la plas, mézami. É zot lé pa pré pou sak i ariv dèrièr. A tout lé fimèr dan ganja, alim toujour in ti zafèr pou moin dèrièr laba. Yes, I. Sé la Alik Bang dan la plas, mézami. Sensimilia. Sainte-Similia. Tu es belle, douce et sauvage. À ton passage, tu crées des nuages. Es-tu réelle ou juste un mirage ? Je dois savoir ce que tu dégages. En ta présence, tout est idéal. Mais pourtant, tu restes illégal. Pour toi, je prendrai la peine capitale. Pour te voir brûler par les flammes, tes couleurs et tes odeurs nous enivrent. À la vue de ta robe, mon cœur chavire. Une seule idée en tête, te faire un kiss. Rapproche-toi de mes lèvres, que je m'enivre. Toi, la reine du calice, celle qui rend pisse. Je te rends cet hommage pour qu'un jour tu sois libre. Vas-y, fais la tournée, que je t'explique. Sainte-Similia, avec elle je m'évade. Sainte-Similia, entre nous, pas de vague. Sainte-Similia, dans mes rêves, tu t'attardes. Sainte-Similia, tu as fait de moi ton esclave. Tu es belle, douce et sauvage. À ton passage, tu crées des nuages. Es-tu réelle ou juste un mirage ? Je dois savoir ce que tu dégages. En ta présence, tout est idéal. Mais pourtant, tu restes illégal. Pour toi, je prendrai la peine capitale. Pour te voir brûler par les flammes, tes couleurs et tes odeurs nous enivrent. À la vue de ta robe, mon cœur chavire. Une seule idée en tête, te faire un kiss. Rapproche-toi de mes lèvres, que je m'enivre. Toi, la reine du calice, celle qui rend pisse. Je te rends cet hommage pour qu'un jour tu sois libre. Vas-y, fais la tournée, que je t'explique. Sainte-Similia. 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 Avec elle, je m'évade. Entre nous, pas de vague. Dans mes rêves, tu t'attardes. Tu as fait de moi ton esclave. Sainte-Similia. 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 Alor, La Rényon, zot lé toujour la avèk nou ? La Rényon ou ayèr, in ? Fo sot anlèr. Fo partazé, republiyé. Fé dé remonté pou nou. Di anou si zot la kifé. Sé la Ligue Bang dan la plas, mézami. Sou Kayanm FM. Yes, I. Ok, ok. Bon, bin, nou resava dirèk parske i rès pa nou tro de tan. I rès anou rienk 10 minit. Donk, zafèr, nou sava pou Enfants des colonies. Enfants des colonies. Enfants des colonies. Bon, pou sak lé ayèr d'isi é ke i oi anou partou, bin, ti dédikas, kouzin lé ékstérièr, rogard anou isi, La Rényon, oui. La Rényon lé toujour la mèm. Dé, troi, kat. Yes, I. Sé la Ligue Bang dan la plas, mézami. Mi antann dir ke nou viv dan in péi de la libèrté, péi dé droi de lom ousa néna légalité. Où tout le monde lé bien grâce à la fraternité. Mais finalement, encore un mensonge programmé. Depuis toujours, colon i transform l'histoire. Que le peuple i rès toujours dan fénoir. Le sèl fason pou zot de gard le pouvoir, fé kroir bann mansonz ke nou pèrd lespwar. Alon ansanm, lanfan dé koloni, mont o kréno, mont azot sé koué la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, fo arèt sibi, fo aprésié la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, mont o kréno, mont azot sé koué la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, fo arèt sibi, fo aprésié la vi. Na tro lontan nou sibi loprésion. Na tro lontan i pran kréol pou in kouyon. Oparavan té langèt anou kout baton, mé ozordi nou koné déza la shanson. Mi antann dir ke Rényoné lé mové, ke nou la poin rèspé pou Léta fransé, ke nou lé pa rokonésan pou sa zot la fé. Mé zot la oublié listoir nout pasé. Alon ansanm, lanfan dé koloni, mont o kréno, mont azot sé koué la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, fo arèt sibi, fo aprésié la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, mont o kréno, mont azot sé koué la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, fo arèt sibi, fo aprésié la vi. Nout zansèt la été anlvé, déporté, èsklavazizé par Léta fransé. Kan tout té fini, té kolon té indémnizé. La tèr Bondié, zot la partaz ant éritié. Koman zot i vé nou rèspèk zot kozé, alor ke ozordi nou koné la vérité ? Mansonz pran lasansèr, la vérité lèskalié. Mé in zour ou lot, lé dé fini par arivé. Alon ansanm, lanfan dé koloni, mont o kréno, mont azot sé koué la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, fo arèt sibi, fo aprésié la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, mont o kréno, mont azot sé koué la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, fo arèt sibi, fo aprésié la vi. Yes, sir. Sé la Ligue Bang dan la plas, mézami. Kayanm FM. Mi èspèr zot la pas in bon moman. Nou, an tou ka, nou té éré zoué pou zot. Fièr, bientô, vien ékout anou. Partazé. Yes, I. Sé la Ligue Bang dan la plas, mézami. Yes, I. Sé la Ligue Bang dan la plas, mézami. Alon ansanm, lanfan dé koloni, mont o kréno, mont azot sé koué la vi. Alon ansanm, lanfan dé koloni, fo arèt sibi, fo aprésié la vi. Mèrsi a Kayanm FM. Mèrsi a tout sak la rogardé. Alé, rès anou ankor dé, troi ti minit. Nou fé ékout azot in ti lèskli é nou oir kosa zot i anpans. Asé, asé, asé avèk tout se bann koméraz la. Sé sa, é nou sava si in morso i vien sorti. I apèl Asé. Troi é... Yes I. Sé la Lig Bang dan la plas, mézami. Tou lé zour nou siport zot gouvèrnman. Tou lé zour ou fé plèr mon bann paran. Tou lé zour ou fé dépans anou nout larzan. In zour sa va arété, zot va gingn donn dan. Asé diviz mon péi, nout nasion lé mélanzé. Asé fé kroir ke toultan ou di la vérité. Asé fé kroir nout larzan sé nou la dépansé. Tou lé zour sak nou viv, sé zot la kréé. Asé, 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 asé fé sanblan, fé sanblan. Asé, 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 asé fé sanblan, fé sanblan. Tou lé zour nou siport zot mové kozman. Tou lé zour zot i vol anou a plin tan. Bann volèr, bann gran dan. Tou lé zour zot promès i ral anou dann van. In zour sa va arété, zot va gingn donn dan. Asé fé kroir ke kolon té in bénédiksion. Asé fé kroir mon nasion tout sa tout fé lé bon. Asé fé kroir tout malédiksion. Nou lé kréol, mé fo pa kroir nou lé kouyon. Asé, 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 asé fé sanblan, fé sanblan. Asé, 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 asé fé sanblan, fé sanblan. Tou lé zour nou siport zot kontrol pèrmanan. Tou lé zour ou vé éfas la vi nout zanfan. Tou lé zour nou ékout zot diskour malvéyan. In zour sa va arété, zot va gingn donn dan. Asé fé kroir zot péi lé indépandan. Asé fé kroir ke san zot nout vi la poin sans. Arèt in pé zot vilin manièr fout anba konpliman. In zour zot va konprann sé koué gingn kozman. Asé, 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 asé fé sanblan, fé sanblan. Asé, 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 asé fé sanblan, fé sanblan. Tou lé zour nou siport zot asharnman. Tou lé zour zot koné rienk fé sanblan. Tou lé zour zot i oz invant in shanjman. In zour sa va arété, zot va gingn donn dan. Asé fé kroir zot lé pli inportan. Asé fé kroir zot lé pli intélizan. Arèt in pé fé sanblan, tout sa pou larzan. Le zour tout sa va pété, zot sera pèrdan. Asé, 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 asé fé sanblan. Bon, bin la, sé vréman la fin, in. J'espère zot la kifé. Sé toujour la Ligue Bang. É si zot la asé la, fo fé antann ali. Asé, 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 asé. Asé, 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 asé. Sé la Ligue. Asé, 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 asé. Fé sanblan. Fé sanblan. Asé, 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 asé. Fé sanblan. Bann volèr. Bann gran dan. Yes I. Bon, mèrsi d'avoir ékout anou su lé rézo. Mé pou nou, sé la fin. Donk voilà, in, le ti lékip o konplé. Ouais, se fut un petit moment intense, mais agréable. Sé sa, égzaktoman. Yes I. É nou lé trè kontan d'avoir partaz sa avèk zot. Donk, rès su lé rézo, Kayanm FM, la radio lé an form. La Ligue Band. É la Ligue Band, toujour la mèm.